Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabifurije igitondo cyiza mu miryango yanyu, mu buzima bwanyu. Kino gitondo kikubera igitondo cy'umugisha ku buzima bwawe. Hariho zaburi nkunda ivuga ngo: "Kandi yashyize indirimbo nshya mu kanwa kanje, niryo shimwe ry'Imana yacu, ngo benshi bazobira abatinye bizigire Uhoraho." Reka ndakwifurize ngo Uhoraho kuremera indirimbo nshya uyu munsi wa none. Dusangire iyi zaburi ya 16. Haleluya! Dusangire iyi zaburi ya 16. Mana, unzigame, kuko ari wowe mpungiye ko, ni wowe mpungiye ko, unzigame. Umurongo wa kabiri: "Nabariye nkoresheje akanwa kanje, nabariye Uhoraho nti: 'Ni wowe mwami wanje, nta mugisha mfise atari wowe.'" Reka twature rino jambo: ni wowe mugisha wacu Mana, ni wowe mashimwe yacu. Nakubariye, narababariye ngo ni wowe mwami wanje, kandi nta mugisha mfise atari wowe. Ni wowe mugisha wacu. Sifa kwa Yesu! Ni wowe mugisha wacu. Nabariye Uhoraho nti: 'Ni wowe mwami wanje, nta mugisha mfite atari wowe.'" Oh, ndashaka ko tumubwira tuyikoresheje. Dawudi yavuze kuvuga nabariye, nta wundi mugisha dufite atari Yesu, nta wundi mugisha dufite atari umwami wacu. Nabariye Uhoraho, ni wowe mwami wanje, nta mugisha mfite atari wowe. Umurongo wa gatatu: "Abera bo mu isi, abera bo mu isi." Oh, haleluya! "Abera bo mu isi nibo ntore nezererwa bonyine." Nzanezererwa abera bo mu isi, nibo ntore nezererwa bonyine. "Amagogo y'abakabuhoraho y'indi mana azogwira. Ibimazi byabo by'amaraso sinzobihereza ngo ndabisuke, kandi amazina yazo sinzoyavugisha iminwa yanje. Uhoraho niwe mugabane, umwandu wanje n'uw'igikombe cyanje, ni wowe ukomeza umugabane wanje." Haleluya! "Ubupfindo bwo kubitinya amabango ahantu heza, ni koko mfise umwandu mwiza. Ndahimbaza Uhoraho umujanama wanje, ni koko umushaha wanje umpanura mu bihe by'ijoro. Nashize Uhoraho imbere yanje iminsi yose, kuko ari iburyo bwanje, sinzonyeganyizwa." Oh, reka nkwifurize rino jambo: shyira Uhoraho imbere. Reka gushyira Uhoraho nomero ya gatatu mu buzima bwawe. Uhoraho nabi imbere yawe. Nashize Uhoraho imbere yanje iminsi yose. Haleluya! Kuko ari iburyo bwanje, kuko ari iburyo bwanje, sinzonyeganyizwa. Haleluya! Kuko ari iburyo bwanje. Haleluya! Kuko ari iburyo bwanje, sinzonyeganyizwa. Kuko ari iburyo bwawe. Bavandimwe, reka tumushyire imbere. Umwanya tumuha biragaragaza ko ari imbere yacu. Umwanya tubana nawe biragaragaza ko ari imbere cyangwa ari kuri nomero y'umunani. Umwanya tugendana nawe, umwanya dutindana nawe, umva, mushyira imbere. Nashize Uhoraho imbere yanje iminsi yose, kuko ari iburyo bwanje, sinzonyeganyizwa. Nicyo gituma umutima wanje uhimbagwa, ubugingo ubwiza bwanje bukanezererwa, kandi umubiri wanje uzoba hatagira inkomanzi, kuko atazoreka ubugingo bwanje ngo buje ikuzimu. Atazokureka ubugingo bwawe. Oh, haleluya! Ntazoreka ubugingo bwanje ngo buje ikuzimu, kandi ntazokundira uwera wawe ngo azabore. Ntazodukundira ko tubora. Oya ye, oya! Ntazokundira ubugingo bwanje ko buja ikuzimu, kandi ntazokundira uwera wawe ko azobora. Uzondangira mu nzira y'ubugingo, mu nyonga hawe niho harimo akanyamuneza kuzuye. Mu nyonga zawe, Mwami, niho harimwo akanyamuneza kuzuye, mu kuboko kwawe kw'iburyo hahora ibihimbaye ibihe bitazoshira. Reka dusengane nawe muri rino sengesho ry'iyi zaburi ya 20, ya 16, ivuga ngo: "Nabariye Uhoraho, ni umwami wanje, nta mugisha mfise atari wowe. Uri iburyo bwanje Mana. Abera bo mu isi nibo ntora nezererwa bonyine, nibo mfura nzanezerererwa." Ndakwifurije kuba umuntu unezererwa umwami. Umwami akubonye mu byo urimo, uko ugenda, ubuzima bwawe, akunezerererwe. Haleluya! Numara umushira imbere. Nashize Uhoraho imbere yanje iminsi yose, kuko ari iburyo bwanje, sinzonyeganyezwa. Ego, imifundo irashobora kuza, ibibazo birashobora kuza, ariko umwami wanje ari iburyo bwanje, sinzonyeganyezwa. Ndakwifurije ngo uyu munsi ukubera umunsi w'umunezero, umunsi wo guhimbagwa, umunsi wo kubona ibyiza. Nabariye Uhoraho, niwe mwami wanje, nta wundi mugisha dufite atari we. Niwe mugisha wacu, niwe mahoro yacu, niwe ndirimbo yacu, niwe byirato byacu, niwe byose dufite. Nta wundi dufite atari we. Haleluya! Ndakwifurije, nta wundi mugisha dufite atari we. Turangirize muri zaburi ya 40, umurongo wa mbere. Zaburi ya 40. Umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Narorera Uhoraho nihanganye, antegera ugutwi, yumva ugutakamba kwanje. Umwami yumve gutakamba kwawe. Haleluya! Uyu tuye kuri amateraniro y'abizera. Umwami yumve gusenga kwawe, Umwami yumve umutima ukujanye amateraniro y'abizera. Urashobora kuba utaragiye guterana, uryamye, wimuhira, wagize ibindi bikorwa. Umwami yumva gusenga kwawe. Haleluya! Narorera Uhoraho nihanganye, antegera ugutwi, yumva gutakamba kwanje. Haleluya! Kandi ankura mu rwobo rw'amahonero no mu ishayo ry'ivyondo. Mwami Yesu agukuye mu ishayo ry'ivyondo no mu rwobo rw'amahonero, ashyira ibirenge byanje ku rutare, ashyigikira intambuko zanje. Amen! Mwami ashyigikire intambuko zanje. Kandi yashyize indirimbo nshya mu kanwa kanje, n'iryo shimwe ry'Imana yacu. Benshi bazobira batinye, bizigira Uhoraho. Yashyize indirimbo nshya. Ndakwifurije indirimbo nshya uyu munsi. Imana ikuremera indirimbo nshya, indirimbo y'amashimwe, indirimbo y'impundu. Mwami akuremera indirimbo nshya. Yashyize indirimbo nshya mu kanwa kanje, n'iryo shimwe ry'Imana yacu. Benshi bazobira batinye, bizigire Uhoraho. Ndakwifurije kuririmba ishimwe uyu munsi wa none. Uhoraho niwe mugabane wawe. Haleluya! N'abari Umwami wanje, niwo mugisha wanje. Nta mugisha mfise atari we. Ari iburyo bwanje, ari imbere yanje. Yesu aguhe uwa Mungu mwiza w'umugisha, umunezero. Data, turagushimiye ku gitondo cyiza duhaye. Nakubariye ngo ni wowe umugisha wacu, Mwami. Nta wundi mugisha dufite atari wowe, nta wundi mugisha dufite atari wowe. Mwami, uturemere ishimwe, uturemere indirimbo. Wavuze ngo abera bo mu isi nibo ntore nezerererwa bonyine. Mwami, ndakeneye kunezerererwa, unezererwe uyu mugenzi waje kuranumviriza. Haleluya! Umunezererwe, Mwami. Ndamusengeye ngo umuremere ishimwe, umuremere zaburi yiwe, aririmbe ngo ni koko Uhoraho dukoreye ibikomeye, natwe turanezerewe. Aririmbe zaburi ya 40 umurongo wa 3 ngo kandi yashyize indirimbo nshya mu kanwa kanje, n'iryo shimwe ry'Imana yacu. Benshi babira batinye, bizigira Umwami. Urakoze ko duheza umunsi mwiza w'umugisha. Icubahiro kicawe mu izina rya Yesu Umwami wacu. Amen.